Good morning, everyone, guys. Good morning, teacher. So shall we start now? So if the connection is okay, please open your camera, guys. So either we have finished unit 8, right? From the workbook 2. Yes. Yes. So let's move on to unit 10. The 10th one. 10 is on page number 78. 78. It's about giving presentations. So in unit 9, it is about collecting data or something, right? Handling data. And for unit 10 is giving presentation. So are you guys ready? Can I start? How are we now? Yeah. Yes, okay. So let's repeat that one, okay? Yes. Okay, okay, yes. နည်းနည်းလေးအတန်ပြကြပါအောင်တစ်ချက်ဘက်ကပြောလို့ response မှလာရင်တစ်ချက်ဘက်က error တက်နေလို့ပဲထင်နေရအောင် ကဲခုဘာကိုဖြေရမှာလဲ ဘာပြရမှာလဲဆိုတော့စားကြမလားဆိုရင်ဟုတ်ကဲ့စားကြပါမယ် good morning ဆိုရင် good morning ပါအဲ့လိုပြန်ပြောခိုင်းတာเนาะ ဩမသိဘူးလေဖြေခိုင်းနေပြီလား လောက်တာ တချဲဘက်မိုးရွာလား ရွာနေတယ်ဒီမှာဒါရွာနေတယ်ငယ်ကုန်ပဲရွာနေရလားတနစ်နေမရွာလားရွာလား okay ပါစီရွာနာလားအဲ့ဘက်မှာ အိမ်မဲပဲချေ တိမ်မဲဟုတ်တယ်ဒီမှာတိမ်မဲရရင်မနေ့ကရွာပြီးသွားတယ်ခုနကပွဲကြတယ်တောင်းသွားရလားမိုးရွာလာတော့အဲ့ဒါကျတော့တမျိုးတော့ကွက်ရွာနေတာပေါ့အေးချမ်းတာပေါ့နော်ပါစီ မိုးရွာမကြိုက်ဘူး မိုးရွာရင်အေးချမ်းတယ်မဟုတ်လားဟမ်နေပူရင်ပူတယ်လေပူအောင်လေ နောက်ဟိုစလုံးမကြိုက်ဘူးဒီတိုင်းပုံမှန်လေးဖြစ်နေတာပဲတော့ ပုံမှန်လေးဆိုဘလိုမျိုးလဲနေပူအောင်ဆက်မိုးဟာပုံမှန် အေး လေး ဒါလို့ချင် မိုး မရွာ အုံ နေ လေးမိုးလည်းမရွာနေလည်းမပူအဲ့ဒီကအတင်ပြေတယ်ဟုတ်တယ် အဲ့ဆိုမိုးနာမျိုးနည်းနည်းလေး information ပေးလိုက်တာ အဲ့ပြေးလို့ရရင်တော့ကောင်းတာပေါ့ ကိစ္စပါပြောရလဲသား မဟုတ်ချေဒါလို့မှလည်းမိုးအုပ်ကြီးလို့ပဲပြော မိုးအောင်တော့ရွာလားအဲ့မှာတပြောရွာနာမဟုတ်လား ကဲခဏတာပရင်ပေါ့နေကြည့်လိုက်ရွာလာမယ်မသိအဲ့ချေမရွာနေဦးထင်နေချင်းတာကြည့်မိုးတော့အုပ်ကဲတားဖို့မှလည်းရွာဘူးနားကြည့် ဝါရည်တဲ့ okay တော့ရွာနေကြရတာ ကျဒါမဲ့ချေတာခုနမှထိုင်ဆိုချေတာမသိချေရွာပြီးဝိုက်လာလို့လည်းတော့ ပါကွာအဲ့ရွာပြီးဟိန်းဆိုင်ရွာပြီးပြီ ဟုတ်တယ်ချေ okay အဲ့တော့ giving presentation တော့မယ်နော်အဲ့တော့ giving presentation မှာ
picture is. There is a saying, a picture is worth 1,000 words. So that is a saying, right? Do you think, what do you think it means, and do you think it's true? So what is the meaning of a picture worth 1,000 words? How do you understand it? This one, picture is worth 1,000 words. What does that mean? A picture can describe a lot of things. Yes, a picture can describe a lot of things. Sometimes when we look at a picture, right, we realize so many things without saying a word, right? So it means that it's like a picture is worth 1,000 words. So we don't need to say a thing, just show the picture and it can tell so many things like that, right? So do you think, is that true? Yes. Yes. How about the others? How do you think? Yes, I think it's true too. Okay, I think it's true. Okay. So let's move on to reading now. So reading the reader advice on using presentation software and match the list of headings to the paragraph. So we can see the headings here, right? A up to J. And after that, there are a lot of advices, 1 up to 10. So you have to match the title and the advices. So read it or skim the text and try to match the topic and the paragraph. Okay. So after that, we'll discuss together. Yeah.
So have you finished? Almost, yeah, almost. Almost. Okay. Report ကနေရောက်ကြပြီလား No. No. Nope, Okay. of course not. Even if they did arrive, we can just print them, you know. Yeah. အေးကိုပုတ်ကပို့ရပချင် I'm not quite sure about that. I don't know. ဒီပုတ်ကမပို့လေကျတဲ့ပုတ်က အဲ့လို ချင်တော့ ကြားလို့လေဒီဆက်လည်းမသိဘူး မပို့တော့ဘူးလေလူချင်းပို့ရတယ်ပို့ရလေကောင်း တော တယ် င်းကပို့သေးဒါမှမဟုတ်ဟွာပြီးတော့မှ surprise ဆိုရောက်လာမယ် အဲ့လိုမလုပ်နဲ့လေမလုပ်နဲ့လေတောင်းမဖြစ်ဖြစ်နားလောက်ရှိနေပြီးသွားအဲ့ပဲချဲလုပ် ပြီး ပြ တော့မှအမျော်လင့်ထားတဲ့အချိန်မှာရုတ်တရက်ကြီးရောက်လာမှာနဲ့တူတယ်နော် ဒီတဲ့လို့ ဘိုး report ရ က ရ ကိုလေ စုံထောင်းကျွေးရခန်းချင်းနေတင်းမောကြီးတောင်းနေပါလေလားဘာလားမသိ ဒီကြတော့အဲ့ကိုခေါက်ဆွဲချက်လာကျွမ်းနေချေကိုခေါက်ဆွဲရက်လေလေ အဲ့ဒီကောင်ဖိုင်နယ်အောင်ဖြစ်ရသေးဘူးပါစီအောင်လို့ဖြစ်လို့ surprise gift တွေပါမရဘူးမလားရဘူးလေရှိပါပေါ့နော် ကျပိုင် gift က surprise gift တွေပါမရဘူးမလားလို့ ဟာတဲ့တို့ရုပ်ကမရဘူးတဲ့ရုပ်ပေါက်လို့လားတရားဟာ ရဘူးလား ဒါပေါ့ ရဘူးလေပေါ့ဒီပေးမှနေ Oh ပါစီ impressive sorry ဒီချက်အထင်သေးလိုက်မိရတယ်ဒီပဲစီရတာနော်ကြည့်ပြီးသွားရင်လား check လို့ရပြီလား yes check လို့ရပါပြီ check လို့ရပါပြီ send တဲ့လူတွေရောပြီးကြပြီလား yes ပြီးသွား yes ပြီးသွား okay ပြီးသွားရင် check တော့နော်အဲ့တော့ number 1က illustrate what you are saying by showing photographs and diagrams ဆိုတော့ဘယ် topic လေးနဲ့တွဲလိုက်လဲ ဒီ I. I right I နဲ့တွဲတာမလား make it visual ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ illustrate လို့ပါထားပြီးသားဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ illustrate what you are saying by showing photos တွေ graph တွေ diagram တွေပါရမယ် illustrate လုပ်ပြရမယ်လို့ပြောနေတာဆိုတာ visual ပြောနေတာဟုတ်တယ်နော် so make it visual ရမယ်နော် so how about number 2 A what is the title A. what is about yes what it is about right start with a slide that has a title for your presentation so we have a hint just by looking at the first sentence so what it is about so how about number 3 what is the title for number 3 it is F yes don't Less is use more. too much so less is more correct so the title for number 3 is F correct and how about number 4 H. H H. Okay. High contrast color scheme for your slide and design on the font. So it is talking about the color and the font. So the title is make it readable. H. Correct. And how about number 5? What is the title for number 5? it is D D. Use one type of transition and one kind of animation and don't overdo it. D. Yes. Don't be a show off. Correct. How about number 6? What is the title for 6? don't rely on technology E. E, right? Don't rely on technology. Correct. And how about number 7? What is the title for 7? C. G, right? G. Yes. Empty slides can be used for G. Correct. How about number 8? What is the title for 8? J. A. J. J, right? yes Yes. J Your speech is more important than your fight. So J. Correct. And how about number 9? C C. C. The 9 is C. Yes. Be prepared, right? So the last one, check your Chip. spelling. B. B It's, yeah, B. Get it right.
So did you get all the answers for reading number 1? Yep. Everyone? Yes. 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 Okay. Okay, then let's move on to number 2 speaking. Walk in small groups and discuss these questions. So there are 2 questions that we have to discuss in a group. So what is the reason for each piece of advice in exercise 1? So what is the reason for giving these advices? To be organized. To be organized, yes, to be organized for your presentation. And is there any more reason? To improve your presentation. To be? Improve your presentation. Oh, okay, to improve your presentation. Yes, and is there any more opinion? How about to make your presentation more effective and more attractive, right? For attractive people, not attractive people, be high advice right? So is there any more idea for number 1 question? Any more idea? Okay, so number 2 So what other suggestions can you add to the advice? So apart from these 10 advices, what else do you want to put as advices for presentation to be effective and to be attractive? Is there any more idea except these 10 advices for the presentation? Guys. For example, like you have to use the appropriate languages when giving the presentation like that. So is there any more? Yes, Linga. Linga ပြောလိုက်မှဟာဒီဆက်ပြောလိုက်မိလားမသိဘူး တော့ပြောဖို့ပဲရှိသေးတယ် ဟုတ်လား Oh sorry ပါသားရအဲ့ဒါသားရဲ့ idea ပေါ့ Okay okay so is there any more idea ဘာမှမရှိတော့ဘူးကျပျောက်သွား မရှိတော့ဘူးလားပျောက်သွားတာ Okay တနေ့တူတွေရောနည်းနည်း idea လေးထပ်ပေးချင်တာလေးရှိသေးလား Calm down. Yeah, to calm Yes. down. Okay, calm down. Yes. And any more idea or any more suggestions? You should be looking in your audience eyes to be like Yes, eye contact, right? Eye contact is really important. Yes. And is there any more idea? you show some kind of foreign language like Formal language, right? and body language Body language. So we have to use foreign language too, right? That don't overdo it, right? So is there any more suggestions that you want to give? I say, can I ဒါပဲကျဒါပဲဆက်သွားလိုက်ကျ no, 你 no. 看哪一点吧，看哪一个单人噻。 Okay. Yeah. I think that rather than presenting confidently, like on topics like storytelling, I guess like you have to talk in high or low tone speeches because like that makes the story more interesting, like rather than more confident. Yes. So you are talking about the intonation, right? Yes. Yes, exactly. Yeah. Correct. Intonation. So is there any more idea? Okay. Okay, thank you guys for giving suggestion. So let's move on to use of English prepositional phrase. Actually, we have already talked about prepositions and phrasal verb in Global 8. Do you still remember? မှတ်မိသေးလား မှတ်မိပါတယ် မှတ်မိပါတယ် So what are phrasal verb? Tell me again. What are phrasal verb? For example, ran out of or something like that. Go out. Yeah. Shut up. Are you talking to me, Alan? No. phrasal verbs ဆိုတာအဲ့လိုမျိုး bring up to break up to break in break down အဲ့လိုမျိုး So yeah, at least a combination between a verb and a preposition, they are phrasal verb, right? And it can have more than one meaning sometimes, right? So they are phrasal verb.
So prepositions and prepositional phrases. Some verbs like put can follow by a number of prepositions and will be a particle. For example, put pants on the slide. Put a poster up. Put your pants down. Put your phone in your bag. အဲ့တော့ book နောက်ကလေအမျိုးမျိုးသော prepositions တွေလိုက်နိုင်တယ်လို့ပြောထားတာ။ဟုတ်မယ်နော်။အဲ့တော့သူလိုက်တဲ့ preposition ကအနောက်က noun phrase နဲ့လည်းသက်ဆိုင်မယ်။ဒါမှမဟုတ်ရှင်သူသုံးတဲ့ phrasal verb sense ပေါ်မှာလည်းမူတည်ပြီးတော့ preposition တွေကြောင်းသွားတယ်လို့ပြောတာ။အဲ့တော့ put ရဲ့နောက်မှာကျွန်တော် preposition တွေအများကြီးလိုက်တယ်ဟုတ်နော်။အဲ့ preposition တွေအများကြီးလိုက်တဲ့တခြား example verb တွေသိရရှိသေးလား။ put လိုမျိုးပဲ။ take get take up တို့ take off တို့ဟုတ်တယ်နော်။ Now turn တို့ turn down တို့ turn off တို့ right turn off တို့အဲ့တော့ prepositions အမျိုးမျိုးလိုက်တဲ့ဆိုတော့ verb တွေလည်းရှိသလိုမျိုးပဲ other verbs can only be followed by a particular preposition before an object အဲ့တော့ two verbs တွေကြတော့ဆိုတော့တစ်လုံးပဲလိုက်တယ်လို့ပြောချင်တယ် right so in the test and exercise one several verbs are followed by on အဲ့တော့ on က on နဲ့တွဲတဲ့ verb တွေအများကြီးရှိတယ်လို့ပြောတယ် right so find three more examples အဲ့တော့ကျွန်တော်ပေးထားတာက put on ပေးထားတယ် right put on ပေးထားတယ် now rely on ပေးထားတယ်အဲ့တော့ပြောချင်တာကတော့ on နဲ့တွဲတဲ့ verb တွေပေါ့ depends on ပေးထားတယ်အဲ့တော့ on နဲ့တွဲတဲ့နောက်ထပ် three more pairs ကျွန်တော်ပါလေ test ထဲမှာရှိသေးတယ်လို့ပြောတာ so can you try to find it အဲ့ကျွန်တော်သုံးတွဲထိုက်ရှာပေးနော်အဲ့ except put on rely on and depends on three more exam စာကြောင်းလုပ်ပေးမလား feature က စာကြောင်းမဟုတ်ဘူးလေဒါဒီမှာဟိုsorry စာကြောင်းမဟုတ်ဘူးဒီလိုမျိုး put on လို့ rely on လို့ depend on နဲ့တွဲထားတဲ့ verb တွေအဲ့တော့ on နဲ့တွဲထားတဲ့အတွဲလုံးလေးတွေအဲ့တော့ verb တစ်လုံးနဲ့နောက်ထပ် on နဲ့တွဲထားတဲ့ဟာတွဲလိုက်ထား on နဲ့တွဲလိုက်ဟာကြီးပဲ yes on နဲ့တွဲထား for example ကျွန်တော်အဲ့ဟာလွယ်ရင်ပါရှိတယ်သူပေးထားတာကသူပေးထားတဲ့သုံးလုံးပါလေသူပေးထားတဲ့သုံးလုံးက put on ရယ် rely on ရယ် depends on ရယ်အဲ့ကောင်မပါဘူးကွာအဲ့ကောင်လည်းမပါတော့ on နဲ့ထပ်တွဲထားတဲ့ word ဆိုရင် for example decide on တွေ့လား ချစ်ပါကဘဲဟာတော့သုံးခုထည့် yes paragraph ထဲဟာနောက်ထပ်သုံးခုအဲ့တော့ ပါရရရတဲ့မှာအပြင်ရတဲ့မြန် အပြင်ဟာမဟုတ်လားဒီထဲမှာရှိရလို့ပြောတော့အဲ့တော့ချက်ထပ်ထားခိုင်းတာလေဆိုတော့decide on ရှိတယ်ပြီးတော့ပါရှိသေးတယ် Focus on focus on yes correct focus on ငါပြောတာမဟုတ်ဘူး focus on right very there much. thank you focus on ရှိမယ် decide on ရှိမယ် so there is one more word လုံးကျင်လေးပဲလုံးလေး Concentrate on yes concentrate on three more words pairs ဒီကောင်လို့ပြောတာအနောက်မှာ on လိုက်တဲ့ verb တွေပေါ့နော်ဒီ verb တွေနောက်မှာလည်းကျွန်တော် on ပဲလိုက်တယ်လို့ပြောချင်တာနော်အောက်ကဟာကျွန်တော်ဆက်ကြည့်အောင် number 3ကလေ use the prompts to complete the sentences remember to use the appropriate form of the verb concentrate on decide on depends on focus on rely on အနောက်က phrase တွေကတော့ဆိုတော့အဲ့မှာဒီ sentence ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှ concentrate on နဲ့တွဲမလား decide on နဲ့တွဲမလား depend on နဲ့တွဲမလားအဲ့တော့ sentence ကိုကျွန်တော်အရင်ဖတ်လိုက်မယ် sorry ကဒီ tag က appropriate ဖြစ်တဲ့ phrase နဲ့ဒီကောင်နဲ့ကျွန်တော်ပြန်တွဲပြီးမှအောက်မှာထည့်ပေးမယ်နော်အဲ့တော့ number 1 so for example we are thinking of having a barbecue but its solution ဆိုနောက်ကဘာလိုက်ရင်အဆင်ပြေမလဲ depends on depends on ဘယ်မှာမူတည်လဲ the ဆိုတော့ weather depends on the weather yes so that will be the answer for number 1 so just like that okay try to find out the answers for all the rest of the numbers
So tell me the answer for number 2. Can you turn the music down, please, icon? Focus on my homework. Focus on my home. Focus on my homework. Okay, focus on my homework. So how about number 3? April's really interesting TV documentary is Concentrate on life. Concentrate on life in a small village in Kenya. ဒါမှကျတော့ focus on ပုံလိုက်အပေါ်ဟာတော့ concentrate on my homework ပေါ့လား ဟုတ်တယ် yes Yes. ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ကျတော့ဒါအောက်ကကျတော့ focus on အပေါ်ကမှ concentrate on ရမယ်နော်အဲ့တော့ focus on life in a small village in Kenya and number 4 I want to repaint my room but I And design. And decided on the color. yes correct and number 5 the best is cheaper than the train but you can't Rely on the best being on hard time. yes rely on the best being on time correct so can you use these words in your own sentences Yes. no How about shall we don't skip? no ဆိုရင်သုံးခိုင်းမှာ yes ဆိုမသုံးခိုင်းတော့ဘူး မခဏကြည့်ပြန်စဉ်းစားလာ yes ဘယ်နေရာလေးမှာသုံးလို့ရမလဲ yes သုံးတဲ့ရင်မသုံးခိုင်းတော့ဘူးလေမသုံးတဲ့မှကျသုံးခိုင်းပြီးတော့စစ်ပေးမှာပေါ့နေကရဲ့ ချက်သုံး သုံးတော့ပါဒါ အော်သုံးတဲ့ပါ okay okay လွယ်တယ်မလားသုံးတဲ့ လွယ်လေးဘာမှပြည့်စရာကြောင်း ချက်ချင်းတော့နေက ကြောင်းလဲမြန်တာချက်အာတူ ကြောင်းလဲမြန် ဒီလိုပြန်စဉ်းစားတောင်း okay so let's move to number 4 is speaking again what comparison what is wrong with each of these presentation slides okay so we'll look at the first one first number 1 what's wrong with this slide can you give any comments or you can link with these advices so yeah someone say something what is that Yeah, the contrast color. yes the contrast color is wrong right because we can't see right အရာက contrast လောက်ထားတာဘာလဲဘာလို့လုပ်တာအပြာနုပေါ်မှာအပြာရင်ကထပ်ထားပြန်ပြီးတော့เนาะ so we can see clearly အဲ့တော့သူပြောထားတဲ့ advice မှာကျွန်တော်ဘာတော့မှမပြောထား high contrast color လို့ပြောထားတယ်เนาะ high contrast color မဖြစ်တဲ့အခါမှာ we cannot see clearly right yes so how about slide number 2 what's wrong with slide number 2 how do you think of it It's not interesting. You can't it's not track the interesting so you mean choice of words right yes. okay the choice of words and how about the others how do you think of slide number 2 what's wrong with it Nathan said that it's not quite interesting so they have to be careful about the choice of words Oh, like it have nothing non-photo and it's not really like given the title. it's not given a title okay so how about the others how do you think of this slide what's wrong with it The font is a bit too small as well. yes the font size is also a problem right it's too small as we can see very clearly yes Nina said there are more than 8 or 10 words in a line so the lines are quite too long right and the font size too that is a problem right and not that interesting yes so how about slide number 3 what's wrong with it too many photos too many photos and they are quite similar to each other right yes too many photos but the same topic and I did even the same pose here right yeah they're just alternating yes so don't do that in your presentation okay don't do these mistakes in your presentation okay so let's move on to page number 18 getting your message across what might your teacher or head teacher say in the end of the year speech so what might she say at the end of the year speech for example like she might talk about the school trip or he or she would probably mention about something or it is quite likely that he or she would talk about something or end of the year speech is there any idea for example he or she will probably mention about what kind of things will she mention at the end of the year speech
Bye. Huh? How the student have been doing? How the students have been doing Yeah, for the whole year. for the whole year. Okay. And is there any more opinion? Maybe Oh, what? Yeah. who gets the first like best student award or something like some Oh, ceremony about. awarding. Yeah. Awarding ceremony. Okay. Okay, so we noted that he or she will probably mention the time the students misbehave. Okay. And is there any more idea?ပြောမယ်လို့ထင်တယ်။အဲ့ experience တွေရှိလာရင်အဲ့တောင်းထောက်တဲ့နေ့ပြီးကနေကြလို့ရှိရင် speech တွေပြောလို့ဒီဘာတွေပြောလိုက်ကြလဲ Yes, Yes. but So what did they say? your brain can't store that much. So. Okay. They say good job to the students. Maybe I don't know. Like Yeah. they maybe. So they we say are the not quite students sure. are doing well. Yeah. Okay. So let's check. Yeah. So there is a listening. So number one, listen. Who is talking? And this, does she mention anything you thought of in answer to the earlier question? So we can check, okay, whether our answers are true or false. So, and you also have to answer this one. Who is talking? Okay. I think the answer is already mentioned. So can I play now? Oh, can I play now? Yes. Yes. Put အဲ့ it. လေဒီဟာကလေနည်းနည်းလေးလွယ်တယ်အဲ့တော့ချက်ပြောတဲ့မှာဖြေရပါသွားတယ်တူတယ်ဟုတ်နော်အဲ့တော့နံပါတ်2လေးတစ်ခါရေးလိုက်ကြပါ Number 2 ကလေ number the slides in order in which the figure and exercise one use them. So they are all together 1, 2, 3, 4, 4 slides, right? So you have to number them which one did you mention first, second, third, and fourth. Got it? So we'll do number 1 and 2 at the same time. So is that okay for you guys? Yes. Yes. Okay. So then I will play. Okay. So look at the slide first. The first slide focus on like music, drama, and sport. For number B, it's a plan for a new drama studio, and for number C is academic achievement, and for the last line it is relations with the world outside school. So okay, so I'll play now. Good afternoon, everyone. Now, I'm not going to make a long speech, but I just want to say a few things about what we've all been doing over the last year. I'd like to begin by congratulating you all on doing so well academically. The exam results are the best we've ever had, and I know you've all worked really hard to achieve them. Progress has been particularly good in maths, English, and science, which is very encouraging. Moving on now to other areas of the curriculum, like music, drama, and sport, we had a wonderful concert at the end of the autumn term given by the school orchestra. And this year, we also had an evening when the school jazz band performed for students and their families. It was a huge success and thoroughly enjoyed by everybody. We've also just had the end-of-year play, which was written by our drama teacher, Mrs. Atkins. Again, another big success. At the inter-school sports event, we didn't get first place, but we did well and we won 2 silver medals for swimming. So again, well done to our athletes and swimmers. Next, I'd like to talk about our links with the local community. It's been a great pleasure to see how many of you have taken part in community events. It shows that you care about other people. A good example of this is the 5-kilometre charity fun run around the park that many of you took part in to help buy computer equipment for schools in Africa. And finally, I'd like to tell you about an exciting plan for the future. We will have a new drama studio by the middle of next year. At the moment, as you know, we've only got the school hall in which you are now sitting for our drama work, and it's not always available. So we want a separate space which is just for drama. To sum up,
All of us are very pleased with what we've achieved this year, and we look forward to next year. Have a happy holiday, and thank you again for all your hard work. Okay, so who is talking? The The principal, teacher. headmistress. The headmistress, yes, correct. The headmistress is talking. And did you get the answer for number 2? Yes, we can. So what is the first thing that she mentioned? Academic achievement, Academic achievement. Academic achievement, yes, number 1. So how about the second thing? music, drama, and Music, sport. drama, And sport. Music, drama, and sports. So how about the third thing? Relations with the world Relationship with outside the school. world outside school. Relations with the world outside school is number 3. And the last one is Plans for Plans for a new drama studio. drama studio. Plan for a new drama So, studio. so you all get the answers for number 1 and 2, right? Yes. Yes. Okay, so let's move on to 3 now. Listen again. So you have to listen again, and then you have to answer these questions. While answering the question, you have to transform the direct speech to indirect speech. So use of English, reported speech again. So do you still remember the pattern? Pattern in the line, reported speech ma. Someone put how low level so the little young more. Hello guys. Oh, Yes. Hey, နည်းနည်းလေးပြောကြပါဦး။လိုင်းကကြာသွားမြန်လား။စိတ်နေတယ်။လိုင်းကခဏခဏကြာနေရ။ယူကတိတ်မသွားနဲ့။တိတ်သွားရင်လိုင်းကြာတယ်ပဲထင်တာ။ ကျလိုက်မကြပါဘူးကျတော့ပုံကျလုံ။ မမြင်အောင်လေတစ်ချက်တယောက်ပုံမှန်မမြင်အောင်အတန်နဲ့တိတ်သွားမသိဘူးလိုင်းများကြာသွားတာငါအတန်နဲ့ကြားတော့လားလို့ချက်ပတ်မိုးကလည်းနည်းနည်းပြန်သေးလာတယ်ဒီမှာညာတော့အားကြောင့်အဲ့တော့မှတ်မိသေးလားဆိုတော့အကုန်တိတ်သွားတာပဲဟုတ်တယ်လားမှတ်မိသေးလားတော့ကိုယ်နဲ့စိတ်နဲ့ကြောင်းနေမှတ်မိသေးချက်ထပ်မပြောတော့ဘူးသူကဒီမှာတော့ test နှစ်မျိုးပဲပြထားတယ် right အဲ့တော့ present ဆိုရင်ဘယ်လိုပြောင်းတာလဲ hey present ဆိုဘယ်လိုပြောင်းတာလဲ present tense နဲ့ပေးထားဘယ်လိုပြောင်းတာအဲ့တော့ဟောလေ direct indirect လေကျွန်တော် reported speech လေ someone မှာဖြေခဲ့ရလေအခုမှအသက်ပြောရတာမဟုတ်ဘူးဟောဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ verb 1နဲ့ပေးထားရင်ဘယ်လိုပြောင်းတာတော့ verb 2 yes Have to ဟုတ်တယ်နော် present ဆိုရင်ကျွန်တော် past ကိုကုန်ပြောင်းတာအဲ့ present နဲ့မှာဆက်ပြောတာ tense တွေကုန်ပါ present continuous ဆို past continuous ဆိုတာ present perfect ဆို past perfect ကိုပြောင်းတာဟုတ်တယ်မလား present perfect continuous ဆို past perfect continuous ကိုပြောင်းတာဟုတ်တယ်မလားဟုတ် active passive နဲ့မှာမယ်နော် direct indirect ကနည်းနည်းပို့လွယ်တယ် active passive ကတော့မှကျွန်တော်နည်းနည်း tense တွေပြောင်းတာခက်အောင်မယ်နော် verb 3နဲ့ပြန်ချင်းချင်းသွားတာဆိုတော့သူကနည်းနည်းလေးပို့လွယ်တယ်အဲ့တော့ present နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ကောင်တွေကောင်လို့ကျွန်တော် present ကိုပြန်ပြောင်းသွားဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလေးပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့သူကကျွန်တော် speech ဖြစ်တဲ့အတွက်တော့ direct speech နဲ့ပြီးသွားမှာဖြစ်ရဘူးเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ကပြန်ဖြေရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ကောင်တွေအကုန်လုံးဒီဘာပြန်ဖြစ်သွားမှာဘာပြန်ဖြစ်သွားမှာ have to reported speech ပြန်ဖြစ်သွားမှာ yes Yeah. အဲ့တော့ what did the speaker say about the exam result အဲ့တော့သူကတော့ direct speech နဲ့ပြောသွားတာပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြန်ဖြေရမယ့်ဖြေကြတော့ she said that ဆိုတော့ကျွန်တော် indirect speech ကိုတစ်ခါတက်ညောင်းပေးအောင်เนาะ that they were the best they ever had a pronoun တွေတစ်ခါချင်းပေးရမှာဟုတ်တယ်အဲ့တော့ reported speech မှာအဓိကပြောင်းမှာ tense ရဲ့ pronoun တွေဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဖြေတဲ့အခါမှာ tense ကော pronoun အဲ့တော့တစ်ခါရဲနားထောင်ပြီးတော့တစ်ခါရဲပြောင်းဖို့ကြတော့လွယ်မှာမဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ်เนาะအဲ့တော့နားထောင်ပြီးတော့စားသမျှကျွန်တော် direct speech အရင်ရေးထားလိုက်မယ် direct speech ကိုအရင်ရေးချပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့မှအဲ့ရနေတစ်ဆင့်ကျွန်တော် reported speech ကိုပြန်ပြောင်းပေးမယ်ကိုကအရင်ကျွမ်းနေတာတစ်ခါတန်ပြောင်းသွားပြီးတော့တန်ရေးလိုက်လို့ရတယ်ရမယ်နော်အော်ရမလားရှင်ဟုတ်ရမလားရှင်ရတယ်နော်ရမယ်နော်โอเคရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်မိကုန်းလေးရင်ဖတ်ပြရအောင်မိကုန်းရင်ဖတ်ပြရချက်တစ်ခါဖတ်ပါနော်ကျွန်တော်ပြန်ပြောင်း she said နေတယ်ပေါ့နော် she said that is optional it's okay whether you put it or remove it
So can I play now? Yes. Yes, sure. Yes. Yes, sir. Track 16. Good afternoon, everyone. Now, I'm not going to make a long speech, but I just want to say a few things about what we've all been doing over the last year. I'd like to begin by congratulating you all on doing so well academically. The exam results are the best we've ever had, and I know you've all worked really hard to achieve them. Progress has been particularly good in maths, English, and science, which is very encouraging. Moving on now to other areas of the curriculum, like music, drama, and sport, we had a wonderful concert at the end of the autumn term given by the school orchestra. And this year, we also had an evening when the school jazz band performed for students and their families. It was a huge success and thoroughly enjoyed by everybody. We've also just had the end-of-year play, which was written by our drama teacher, Mrs. Atkins. Again, another big success. At the inter-school sports event, we didn't get first place, but we did well and we won 2 silver medals for swimming. So again, well done to our athletes and swimmers. Next, I'd like to talk about our links with the local community. It's been a great pleasure to see how many of you have taken part in community events. It shows that you care about other people. A good example of this is the 5-kilometre charity fun run around the park that many of you took part in to help buy computer equipment for schools in Africa. And finally, I'd like to tell you about an exciting plan for the future. We will have a new drama studio by the middle of next year. At the moment, as you know, we've only got the school hall in which you are now sitting for our drama work, and it's not always available. So we want a separate space which is just for drama. To sum up, all of us are very pleased with what we've achieved this year, and we look forward to next year. Have a happy holiday, and thank you again for all your hard work. Did you get all the answers? Yes. Yes. How about the others? Did you get all the answers? Yes. Yes,ရတယ်နော်အဲ့ဆို internet speech ပြောင်းပြီးသွားပြီလားတခါတန်းပြောင်းလိုက်တာလားတန်းပြောင်းလိုက်တာ okay အဲ့နောက်တစ်ခေါက်ထပ်ဖွင့်လိုက်တာတည်းလား No data. Okay, so I'll play again to check your answers again. Okay. Track 16. Good afternoon, everyone. Now, I'm not going to make a long speech, but I just want to say a few things about what we've all been doing over the last year. I'd like to begin by congratulating you all on doing so well academically. The exam results are the best we've ever had, and I know you've all worked really hard to achieve them. Progress has been particularly good in maths, English, and science, which is very encouraging. Moving on now to other areas of the curriculum, like music, drama, and sport, we had a wonderful concert at the end of the autumn term given by the school orchestra. And this year, we also had an evening when the school jazz band performed for students and their families. It was a huge success and thoroughly enjoyed by everybody. We've also just had the end-of-year play, which was written by our drama teacher, Mrs. Atkins. Again, another big success. At the inter-school sports event, we didn't get first place, but we did well and we won 2 silver medals for swimming. So again, well done to our athletes and swimmers. Next, I'd like to talk about our links with the local community.
It's been a great pleasure to see how many of you have taken part in community events. It shows that you care about other people. A good example of this is the 5-kilometre charity fun run around the park that many of you took part in to help buy computer equipment for schools in Africa. And finally, I'd like to tell you about an exciting plan for the future. We will have a new drama studio by the middle of next year. At the moment, as you know, we've only got the school hall in which you are now sitting for our drama work, and it's not always available. So we want a separate space which is just for drama. To sum up, all of us are very pleased with what we've achieved this year, and we look forward to next year. Have a happy holiday, and thank you again for all your hard work. Okay, so shall we check the answers now? Yes. The second question is, what did she say about the progress in math, English, and science? So what did she say? She said that that the progress was had particularly good. been particularly good. The progress was Had been. yes, the progress had been particularly good, which was very encouraging, right? Yes. Which is very which was very very encouraging. So had been and then was So number 2 okay. Let's move on to number 3 now. What did she say about the school play? School play နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာပြောပါသေးလဲ? Or how do you answer number 3? She said the school play was written by their drama teacher. Which was another big success, right? Yes. We have just had or something like that, right? Past tense နဲ့ပြောသွားဆိုတော့အဲ့ဒါဘာပြန်ပြောမလဲ past perfect ပြန်ပြောရမှာပေါ့နော် She said that they had also just had the end of year play, which has been written by the drama teacher, which was another big success. ရမလား ရပါ ရပါမယ် Okay တနေ့တူရောရလား ဟုတ်ရပါတယ်ရှင် ဟုတ်ရပါတယ် Okay ရမယ်ဆိုရင် let's move on to 4 volleyball နော် So what did she say about swimming at the international sports event? ဘာရရလို့ပြောပါလဲ Silver medal. Silver yeah. Yes, so they had won. They have won silver 2 medals. silver medals for me at that. ရမယ်နော် အဲ့ဆို Yes. Yes, okay. So why was she pleased that students had taken part in the community events? Community events မှာပါဝင်တာဘာဖြစ်လို့ဒီမှာ please ဖြစ်တာလဲတဲ့ အဲ့တော့ဖြေရ because it shows that the students care about the other people. Yes, it shows that they care about the people, other. right? Yes. And how about the last one? What did she say about plans for the future? Plans for the future ဘာလို့မလို့ပြောပါလဲ So will have နဲ့ပြောပါနော် အဲ့တော့ will have ဆိုတော့ဘာပြောမရမလဲ Would have. Would would have. have ပြောမရ Yes, they would have ဘာရှိမယ်လို့ပြောပါဘာဆောင် A new drama, studio. At the middle Yes, of a the new- year. Yes, correct. A new drama studio by the middle of the school year. Correct. 1 to 6 အထိအကုန်ရမယ်နော်တနေ့ပြော Okay. အဲ့လိုရန်တက်နေတာရမယ်နော်တနေ့တွေအပြီးမှတယောက်ချင်းနေရမယ် Okay. ရမယ်ဆိုရင် number 4 လေးဆက်သွားရအောင်ကျတော့ Number 4 colleague, it helps listeners to follow a talk if you tell them what you're going to say and do. Read the following list of useful phrases and which ones are used in the speech you have just heard. Alright, ဒီဘက်ကတော့ language function လေးတွေပဲ အဲ့ဆိုတော့တစ်ခုခုပြောရမယ်ဆိုရင်ရှေ့ကနေခံပြီးလို့ရတဲ့ phrase useful phrases တွေပေါ့ အဲ့ဒီ phrases တွေကို listener ကကြားလိုက်တဲ့အခါမှာသူကတော့ဘာအကြောင်းပြောရမယ်ဆိုတော့ဆိုတော့ခေါ်လို့လိုက်လို့ရတယ်လို့ပြောတာအဲ့တော့ presentation မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးphrase လေးတွေကိုသုံးပေးရမယ်လို့ပြောတာရမယ်နော် for example like introducing a topic solution I'm going to talk about and you have to tell the title of your presentation right
ဒီလိုမျိုး phrase တွေပါမရမယ်လို့ပြောတာဒါက useful phrases တွေဒါက situation ပါပြီနော် so if one you want to interest the topic you can say I'm going to talk about blah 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 ပေါ့နော်နောက်ကတောင်းရတာပဲ giving an outline for what you are going to say or outline of what you are going အဲ့ကိုပြောမယ့်အကြောင်းအရာကဘာလဲဆိုတော့ outline ပြင်ပြီးပြောပြတာအဲ့တော့ I'm going to divide this talk into 4 points အဲ့တော့ငါကတော့အပိုင်းလေးပိုင်းပြောရမယ်ငါရဲ့ presentation အပိုင်း5ပိုင်းပါပါတယ်ငါရဲ့ presentation အပိုင်းတစ်ပိုင်းပါအောင်လဲဆိုပြီးတော့ separate လုပ်ပြီးလိုက်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်နားထောင်သူတွေနဲ့ပို့ပြီးမှဆို understand လို့ပို့ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့နော်အဲ့4ပိုင်းဆိုပြီးလိုက်5ပိုင်းဆို5ပိုင်းပေါ့ outline လေးသူချပေးလိုက်တာနော် and starting so starting စတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် I like to begin အဲ့ဘာနဲ့စပြောမှာလဲ I like to start by အဲ့တော့အနောက်ကတစ်ခုဆိုစမယ် topic လေးပေါ့အနောက်ကကြောက်နော် I like to begin သုံးလို့ရမယ် I like to start သုံးလို့ရမယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် simply we can use start of all လေးလည်းသုံးလို့ရတယ်နော်နောက်တစ်ခုကတော့ moving on to a new section အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ပထမဆုံးအကြောင်းအရာကိုရှင်းပြောပြီးသွားတယ်ပထမဆုံးအကြောင်းအရာကိုပြောပြီးသွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်နောက်ထပ် section တစ်ခုကိုရွှေ့သွားတော့မှာပြီနော်အဲ့တော့ခုနကကျွန်တော်နိုင်ငံတိုင်းနိုင်ငံအကြောင်းပြောနေဆိုလို့ရှိရင်ခုန population အကြောင်းပြီးသွားပြီဆိုတော့ culture ကိုရွှေ့ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ topic ကပြောင်းသွားအောင်ဟုတ်တယ်မလားပြောင်းသွားရမယ်ဆိုတော့အရှိကဟာနဲ့မရောသွားအောင်ကျွန်တော်အလဲမှာကျွန်တော် language mention လေးပြန်ထည့်ပေးလိုက်တာပဲအဲ့တော့ moving on now to ဆိုပြီးတော့ not topic ကိုခုနသူပြောသွားတာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဆို4ခုရှိတယ်နောက် site တစ်ခုတစ်ခုအဲ့တော့ရွှေ့သွားမယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးကြီးသုံးသွားတယ်ဆိုတော့နော်အဲ့တော့ပထမဆုံး academic achievement ပြောသွားလို့ရှိရင်သူကနောက်က music and drama ပေါ့ကို10ပြောတော့အောင်အဲ့မှာသူကဒီလို filler လေးခံသွားသေးတယ်နော်အဲ့ဒါဆို reader sorry listener တွေနဲ့ပို့ပြီးတော့ပေါက်လို့ right နောက်အဲ့လိုမှမသုံးချင်ဘူးဆိုတော့ထပ်သုံးရတယ် the next issue သုံးလို့ရတယ် the next topic သုံးလို့ရတယ် the next area outlet တွေ focus on သုံးလို့ရတယ်နော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော် simply you can use next သုံးလို့ရတယ်နော်ဒါတော့ကျွန်တော်ပထမအကြောင်းတစ်ခုပြောပြတော့မှနောက် topic တစ်ခုရွှေ့တဲ့အခါမှာသုံးလို့ရတဲ့ phrases တွေနောက်တစ်ခါကျ give me example giving example is quite easy right for example သုံးလို့ရတယ် a good example of this is သုံးလို့ရတယ်ခုနကဆိုကြပါတော့ပါလေ a good example of this is နောက်တစ်ခုက summarizing and concluding အဲ့ဒါကျွန်တော်အကုန်လုံးပြောနေရကုန်ပြောပြီးတော့ကျွန်တော် summarize လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် finally တောင်းလို့ရတယ် sum up တောင်းလို့ရတယ် to conclude တောင်းလို့ရတယ် in conclusion တောင်းလို့ရတယ်စိတ်ထားတောင်းလို့ရတယ်ခုနက head mistress ကဖေးဟာတောင်းတော့တယ်မှတ်မိလားမှတ်မိလား To sum up to sum up တောင်းရတယ် yes ပြီးတော့ finally တောင်းရတယ် right finally တောင်းရတယ်နော်Now, if I did questions and comments, or session အကုန်လုံးပြီးတော့ဒါကခုနက speech ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့တော့ဒီ session လေးမပါဘူး presentation လုပ်တဲ့အခါကျဒီ session ကပါလိမ့်မယ်နော်ကိုကပြောချင်ရရင်ကိုပြောပြီးတော့ present လုပ်ချင်တာကိုပြီးတော့ဆိုတော့သူတို့နားလည်မယ်လေအဲ့တော့နားမလည်လို့ကျွန်တော် question တွေပြလာမှာဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ presentation နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့ထပ်သိချင်တာရှိလို့ရှင်သူတို့မြင်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကအဲ့ question ကို welcome လုပ်ပြီးမှာအဲ့တော့If I did question mark, does anyone have any question or comments? We can simply ask any question for my presentation or any question. So that is a question answer section. Or that's a presentation language mention phrases. So you have to memorize some of the phrases to use in your presentation. Okay. Okay. ခုနကသူသုံးသွားတာဆိုရင်ဒါတွေသုံးသွားဆိုဒီက moving on to next section ဒီမှာသုံးသွားတယ်လို့မြင်လား moving on now to right starting on the one line Amila I like to begin I like to begin yes outline ကိုပေးသွားသေးလားဘယ်နှခုပြောပါမယ်လို့ပြောပါသေးလားဒီ didn't mention ဒါတော့သူမပြောပါဘူးနော်ဘာလို့ဆိုတော့သူဟာဒီ presentation မဟုတ်တဲ့အတွက်ဒါကလည်းပြောပါတော့ speech လေးပဲဖြစ်တယ် speech ကိုဆိုတော့ပြီးတော့ analyze လုပ်တဲ့အခါမှာဒီ session လေးတော့တော့ဒီ session လေးတော့presentation လုပ်ရင်လည်း session လေးပေါင်းတော့မရအဲ့တော့ presentation လုပ်တဲ့အခါကျတော့ရှင်တော့ဒါလေးပြန်သုံးကြပါ yes okay အဲ့တော့ unit 10တခုလုံးနေ presentation အတွက် advice ပေးသွားတယ်ပေါ့နော်သုံးရမယ့် language တွေထားပြီးတော့လိုက်နာရမယ့် rules တွေပြောသွားတယ်နော် I think that will be useful for you to give the presentation. So speaking, let's move to speaking now. Discuss these questions. Do you think the speech is well structured? Give reason for your answer. So do you think that is a well structure or not? How do you think of the speech? I think it's well structured. Okay, well structured. So can you give some reasons that you think that is well structured? Well structured is what is the reality. အပိုင်းတစ်ပိုင်းချင်းစီကိုရှင်းလင်းတင်ပြပါနေတယ်ဟုတ်တယ်မလားသူ definition လေးလည်းသုံးသွားတယ် and she can present right each category very clearly right
So that is why we can say that is well structured. မရှုပ်သွားဘူးပါသူပြောချင်တာဆိုတော့ဒီ flight တစ်ချက်ဒီတောင်းပြောနေတဲ့ဒီကိုမရောက်သွားဒီတောင်းပြောတဲ့ဒီမရောက်သွားတော့အရင် confuse ဖြစ်မနေဘူးလားအကြောင်းအရာတစ်ခုချင်းစီရှင်းရှင်းလင်းတင်ပြသွားရှင်းလင်းပြောသွားရတော့ we can say that is well structured, right? And how about do you think the slides were well chosen? So how do you think of the slides here? Is that well structured? Sorry, it's not. Well chosen or not? So the slide နဲ့သူပြောသွားတဲ့ conversation နဲ့ link လုပ်လို့ရတယ်ဆို it is well chosen လို့ပြောလို့ရတယ် link လုပ်လို့ရလားအဲ့ဒီမှာဆိုတော့ academic achievement ကိုကိုစားပြုတယ် A+ ဆိုပြီးတော့ဒီပုံလေးသူရေးထားတယ်နော် now music drama and sports ဆိုလို့ရှိရင်တော့ music လေးသူရေးထားတယ် now plans for a new drama studio ဆို drama studio ပုံလေးသူရေးထားတယ် now ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ running ပေါ့နော် activity လေးတစ်ခုသူပြထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် well chosen လို့ပြောလို့ရလားရတယ် okay နည်းနည်းပဲဖြည့်နေတယ်ပေါ့ကျွန်တော်လူရောဘယ်လိုထင်လဲ how do you think of the slide ယောက်ျားလေးတိတ်နေတယ်ယောက်ျားလေးရှိသေးလားယောက်ျားလေးရှိသေးလားယောက်ျားလေးမရှိတော့လားယောက်ျားလေးရတယ်လို့ကျ okay ငါယောက်ျားလေးမရှိတော့ဘူးပြန်ပါ okay ငါမိန်းကလေး ရရလေးကုန်ရအကုန်စားဖြီးပြီလေ okay အေးလေဟိုတိုင်းတိုင်းဖြည့်နေတဲ့လူတွေကနည်းနည်းပတ်သက်ညောင်းနေတယ်လူတွေနည်းနည်းနောက်ကလူတွေတဖြည့်ပေးကြပါမစတော့နည်းနည်းလေးချွေတာနေကြရလားဒါမှမဟုတ်မနက်ပိုင်းမို့လို့ပဲ energy မရှိသေးဘူးမနက်ဆောင်စားရသေးရလားလို့လား okay so that is well chosen huh? So how about number 3 what effect do you think the speech would have on the listeners တွေပေါ်မှာဘယ်လို effect ဖြစ်နိုင်လဲတဲ့ဘယ်လိုတက်ရောက်မှုရှိနိုင်မှာလဲ how do you think of this Hey Town. Hey Town, are you there? Yes, Che. How do you think of number 3 question? What effect do you think the speech would have on the listeners? Okay, I got the answer from Aga. Okay, so Hey Town, how do you think of it? Hey Town, say that. Oh, Hey Town, do you have any idea for number 3? So Aga said it is impressive and easy to understand. Okay, correct. Oh, so Hey Town, how do you think of it? Okay, 掉多少了？那一大挖了，对。Okay, so how about topic? Topic to me, are you there? Topic is are you there? Topic, are you there? Okay. Sun 280, are you there? 这当然没考虑了 Sun 280ခေါ်လိုက်တာ မဟုတ်ချေပဲသူ့မခေါ်ခင်တော့ခေါ် အမဟုတ် topic လို့ခေါ်လိုက်တာ Okay. topic လည်းမထူးဘူး Sun 280မရှိဘူးလား Sun 280ရှိလား Sun 280နော်မကြားကြရလားဒါမှမဟုတ်မရှိကြရလား Seriously? So how about Inzi the me? How do you think of it? Wait, which number 3? Number 3 the me, yes. It's clear. It's clear. Okay, thank you to me. So how about Homing Kanda? Homing Kanda, are you there? Homing Kanda ရှိလား Homing Kanda စားတယ်စမ်းကြရအောင်
mute တော့လုပ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့မကြားရဘူးဟုတ်တယ်ခုနကစကားပြောလို့ရလား Okay ဒါစကားပြောလို့မရလို့ရှိရင်ချက်ထဲမှာ number 4ရဲ့အဖြေလေးရပြီပါနော် number 4 how do you think of number 4 Okay so how about Final vision. Final vision, are you there? Yes. Yes. So, can you give me the answer for number 4? If you are choosing pictures to illustrate at the end of the year speech at your own video. school, what will you choose? Video. Oh, okay. Video. Sorry, so now they are check on it. Okay, done on the me. Yes. How do you think for number 4? ကိုယ့်ရဲ့ဗာလဲ end of the year speech ပြောရမယ်ဆိုရင်ဘယ်လို site မျိုးလေးယူဘယ်လိုကြောင်းလေးပြောမလဲ I will choose the picture of the students who are studying. That's all. I have no idea. So only one picture, right? Okay. The students studying. Okay. So, okay, how about one thing? Can you give me some idea for number 4? If you have to choose picture to illustrate at an end of year speech, what will you choose? I'll choose some report card pictures. Some activity photos of like some contest of the student. That's all. That's all. Okay. Why do you choose report cards, Fancy? So I went to school there. I went to school. Okay. Okay, great. ကျွန်တော်တို့ကလည်းအော်ခါကျွန်တော်လည်းသူတို့ပြအော်မယ်လေ Yeah, all ကျွန်တော် right. သူလည်းကျွန်တော်တို့ဖြစ်လိုက်သူတို့လည်းပြအော်မှာပေါ့အဲ့ Okay. Bye. Bye. Oh, bye. အဲ့တော့ကျွန်တော် number 6 တွေပါเนาะအဲ့ number 6 ကလေ number 6 ကကျွန်တော်ဘယ်ရောက်သွားလဲဆိုတော့ number 6 က writing လေ write ကလေ at the end of the term speech for your teacher has teacher use your idea from exercise 5 and the useful phrases in exercise 4အဲ့တော့လေကျွန်တော် writing test ကဒီမှာနှစ်ခုပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်ကတစ်ခုပဲလုပ်တော့မယ်ဆိုဒီကောင်လေးကိုကြော်လိုက်မယ်ဆင်ပြီလား Yes. မပြေဘူးလားဟုတ်ပြေတယ် okay မပြေဘူးဆိုလည်းရေးမလို့လေ ပြီးပါတယ် ပြေတယ်เนาะ okay ပြေပါတယ်ဆိုတော့အောက်မှာ letter လေးတစ်ပုဒ်ရှိတယ်အဲ့ letter လေးပဲချက် format letter လေးပဲရေးခိုင်းတော့ကြာမနေတော့เนาะအဲ့တော့ format letter မဟုတ်ဘူးတော့နောက်က sorry တရောကုန်ပြီ writing ကဒါပဲပါတော့တာအော်အနောက်ကဟိုကအနောက်ကဟိုလာရေးရမှာဟုတ်လားအော် writing တစ်ပုဒ်တော့ပါသေးတယ် okay အနောက်က paragraph writing လို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ကောင်ချော်လိုက်တော့ဟိုမနေ့ကဟို D2 နဲ့တင်တာရောနေ Okay အဲ့တော့ ချေဘယ် right တယ်လဲ ဟုတ် fair writing လဲဆိုတော့ဒီကောင်ကြော်လို့နောက်ကပါလဲ fiction non fiction က writing လေးပဲရေးပါမှာဒီကောင်ဆိုတော့ ဟုတ်ချင် Okay so from ideas into words သင်ရတယ်နော် okay သင်ရတယ်when and why it is useful to work in groups so how do you think ဘယ်လိုအချိန်မှာ group လုပ်ဖို့ကအသုံးဝင်လဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လို့ useful ဖြစ်လဲ group work က so how do you think of this question when it is useful to work in groups when it is useful to work in groups One teacher gave us some heavy task. Heavy tasks. Okay, so one solving the heavy tasks. Yes. So is there any other? Okay, I got one answer from the chat. When you can't think of any idea of your own. Okay. So if the task is really difficult, right, that we cannot work on our own. So at that time, the group work is really useful. Okay. So why it is useful to work in groups? Okay, I got another answer from Ava. You can discuss your opinion with other members and you don't need to think about everything on your own. Okay, I got correct. Because it can improve social skills. Yes, definitely. So working in a group, we can improve our social skills, right? Sometimes we can even fight working in a group, right? And brainstorming can get some idea. Yes, we can share and we can get more ideas, right? So tell me that, do you guys prefer group work or individual work?
Individual. Individual. So is there anyone who prefers group work? Yeah, I do like group work too. But But I I think it prefer depends on the individual. participants of the group, right? Yeah, yeah. So in the group, the participants are really important, right? Okay, so let's move on to speaking again. Work in small groups on the following tasks. Your teacher has asked you to come up with ideas for an English evening for parents. Two of you have suggested a profile of an English-speaking country as a topic for the evening. So you're going to talk about how to organize the evening and what to include first. Sort the phrase in the box into two categories. အဲ့တော့ outcome phrase တွေကို category ပြန်ခွဲရမှာ အဲ့တော့ နှစ်ခုက making suggestion နဲ့ responding to suggestion. So let's look at the phrases first. Have you thought of like any idea concerned with the topic like that? So is that making suggestion or responding to suggestion? How do you think of it? Making. Yes, making suggestion. Have you thought of something? So that is making suggestion. So how about I think you should? Making better. Making suggestion too. Yes, correct. How about yes, in fact, we are thinking of. Responding. Yes, correct. Responding to suggestions, right? How about I'm not sure about that? Responding. Responding to, correct. If I were you, I would. Making suggestion, yes. So if has been used, right? So if I don't have where what A second one? condition. Yeah, second condition, right? To show imaginary statement, right? So if I were you, I wouldn't do that. I wouldn't do that like that, right? Okay. And it might be a good idea too. So that is making suggestion or responding to suggestion. Yes, making suggestion again. Perhaps you could. You could. Making suggestion. Making suggestion. You could do that. You couldn't do that. Or you could add this like, for example, like that, right? So you could, so that is making suggestion. How about this? That's a really good idea. That's a really good Responding idea. to suggestion. Responding, chair. Yes, responding. Well, we could think about that, but Responding. responding. What about Making. suggestion? Yes. What about like adding this slide to our presentation? So that is making suggestion. And what do you mean exactly? Responding to suggestion. Yes, responding suggestion. You're not quite sure what your participant is trying to say, right? So at the time, what do you exactly mean like that? Why don't you making suggestion? You could Making better. making suggestion, correct? Okay, so let's move on to share your ideas. Actually, content presentation topic လေးပါနိုင် Profile of the English speaking country. Profile of an English speaking country. So you can pick up or you have to choose any country that speaks English like that, right? So in the example one, so what is that country? Australia. Australia, yes. So share your idea, use the phrases above to help you. So decide how best to present each of your idea. For example, present an object such as formula using show off and tell. Okay. So throughout Australia down, right? It might be a good idea to show a map of Australia. So that is Australian map, right? How about this one? What is that? Koala. Koala. So what is the connection between Australia and koala? National animal. National animal. National animal, yes. How about this one, Boomerang? National what? National trademark. No? Trademark? That's a trademark of Australia. Okay. So how about this one? Opera, Sydney Opera House. Yes, that is a landmark of Australia, right? Yeah, landmark. Landmark, yes. How about this one? Traditional and culture. Traditional culture, that's maybe like a painting that can somehow connect with Australian culture, right? So if you want to present about Australia, you can use these slides, right? And you can use this picture and you have to give explanation in detail
in your presentation, right? Okay. Our PowerPoint presentation is here. Our category is group time. 1, 2, 3, 4, 5. So 5 group time. 8 group ne better than my presentation thing. No. Alright. A man got a presentation the one madila presentation ma group 1 ne be yama. Have met it onlineဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကြော်လိုက်တော့မယ်။သင်ပြီလား။လုပ်ချင်သေးလား။လုပ်ချင်တော့ချက်လုပ်ပြီးတော့ဆိုစီကန်းကိုတော့ခိုင်းထားတယ်။စီကန်းကကြတော့ face to face တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့group ဝတ်ပေးရအဆင်ပြေကွာ။ group ဝတ်ပေးရအဆင်ပြေတော့ group တွေခွဲပေးထားတယ်။အဲ့တော့သူတို့14ရက်နေလာပြီpresentation လုပ်ခိုင်းတာ။အဲ့တော့ဒီထက်တိုက်တဲ့ topic ကိုရွေးပြီးတော့မှ present လုပ်ခိုင်းထားတယ်။အဲ့တော့ C2 ကျတော့ online ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် group ဝတ်ပေးလို့အဆင်ပြေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကြော်လိုက်တော့မယ်လို့ပြောထားတယ်။အဲ့တော့အရှိအတန်းမှာတော့ချက်လုပ်ပြီးရကွာ B2 ကသူတို့လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့လုပ်ပြီးရဒါပေမဲ့လုပ်ပြီးတော့ဘာလို့နာတက်လာလဲဆိုတော့ချက် group တွေခွဲပေးလိုက်တယ်တိုက်တဲ့နယ်နေလို့ပြောလည်းမရအောင်ကွာအဲ့တော့ group ကို randomly ခွဲချပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ group ထဲမှာ connect လိုက်ပြီးတော့မှဆက်သွယ်ရင်အဆက်အသွယ်မခံတော့အဲ့လူကအဲ့တော့တယောက်ထဲလောက်ရတာတော့အခွဲပြတ်သွားတာအဲ့လိုမျိုးပြဿနာတွေအများကြီးရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီချက်က online ဖြစ်တဲ့ချက်လက် handle line မလုပ်ပေးနိုင်ဘူး group တိုင်းမှာလည်းအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီချက်ကြော်လိုက်တော့မယ်လို့စဉ်းစားထားတယ် so is that okay for you guys Yep. Yes. Okay, it's a presentation လုပ်ဘူးခြင်းနဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဖြစ်ပြမှာလုပ်ပြီးပါ No. Okay, it's a no. It's okay. No, thanks. it's okay. It's okay. It's okay. Skip it. အရင်ကျတော့ it is okay လုပ်ချင်တယ် chair လို့ပြောရဲကွာအဲ့တော့လုပ်ချင်တယ်လို့ပြောတဲ့ခါကျတော့လုပ်ပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာ group တစ်ခုဆိုရင်တော့ဟိုကသူတို့အချင်းချင်းတယောက်တယောက်ကဆက်တယ်လို့ကိုမရအောင်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာကွာအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဖြစ်တယ်တဲ့join တာပို့စပေးလိုက်တယ် အဲ့တော့ face to face ကတော့ဆင်နေကွာဒီကျသူတို့နဲ့တောင်းမှတွေ့နေရတာဖြစ်တဲ့အတွက်လိုက်ပြီးတော့မှသူတို့ monitor လိုက်လုပ်ပေးနိုင်ပြီပေါ့နော် online class တော့ကျွန်တော်မလုပ်ပေးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒါအဲ့လိုမျိုးဒါထားမှရှင်နေဖြစ်သွားနေရပုံမှာဆိုတော့အားကြောင့်မလုပ်တော့ဘူးနော်အဲ့ဆိုတော့ပြီးသွား presentation ပါလေအဲ့တော့ presentation မှာဒါက write a proposal to give on your teacher giving details of your idea ဆိုပြီး share language version နဲ့ပြန်လုပ်ပေးတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါထပ်တော့မပြောတော့ပါဘူးအဲ့တော့ propositions နောက်မှာတော်တော်များများနောက်မှာဆိုတော့ ing လိုက်တယ်လို့ပြောထားပြီးသားအဲ့ဒါဆိုတော့ global 8မှာလည်းပြောထားပြီးသားဆိုတော့အထွေထူးတော့ပြောကြမှရှိအောင်အဲ့ဆိုတော့ unit မှာ unit တော့ပြတယ်နော် non fiction ရှိသေးတယ်နော်အဲ့ဆိုလို့ရှင်ချက် presentation ကိုကြော်လိုက်ပြီနော်အကောင်လုံးရဲ့ agreement ကိုလည်းယူပေးရတယ်ဆိုတော့အရင်လုပ်ချင်တဲ့လူရှိနေမှာဆိုတော့အဲ့ဒါပါဒါပေမဲ့ presentation လုပ်ခိုင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ tips လေးတွေကိုတော့ပြန်ပြီးတော့အသုံးချနိုင်ရမယ်ရမလား How so they are really useful right for the presentation အဲ့ဒါလေးတော့ကျွန်တော်ဒီကနေ့ထားပေးမှာနော်အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်ချလိုက်ပြီဆိုတော့ non fiction ရောက်ပါပြီနော်အဲ့ non fiction လေးနဲ့ထိတာ as we still have time so a little history of the world E.H. Gombrich so number 1 read about Ernest Gombrich and the extract from a little history of the world for whom do you think the book was written အဲ့တော့ဒီအပေါ်က extra လေးကိုဖတ်မယ်ပြီးတော့သူ့တောင်းရေးထားတဲ့စာပိုင်လေးနဲ့ဖတ်မယ်ဒီစာပိုင်တစ်ပိုက်ဖတ်ပြီးတဲ့အခါမှာဒီဆိုဒီဒီကုန်းလေးဖြစ်ပြီလားဘသူတွေကိုရည်ရွယ်ပြီးရေးထားတယ်ဘသူအတွက်ရေးထားတယ်ပြောချင်တာ for whom do you think the book was written အဲ့တော့ပြောချင်တာသူ့ရဲ့ intended readers တွေကဘသူတွေလို့ပြောချင်တာနော် so read these two texts and after that try to answer this question for me and after that we can discuss together again
So have you finished reading the text? Yep. Yes. Yeah. Yes, I've done. For whom do you think the book was written? For us. For us. So who are us? For us ဟုတ်လို့လား For the world. For the world ရှိပုံရမှာရှိတာ For us, for the world. Generally for For everyone. everyone. For everyone. Okay. သိလို့ပြီးပြီလား Yep. ဟုတ်ပြီတော့ Okay အဲ့ဒါဆက်ပြီးပြောတော့မယ်သူပြောထားတာကကျွန်တော် school textbook အတွက်ထုတ်တာလို့ပြောတာ So probably it is not for the students, right? Even though you have to read it. အဲ့ဒါကျွန်တော် extra လေးပဲပါတာအဲ့သူရဲ့စာအုပ်တစ်အုပ်တော့ကျွန်တော်ဒီပါလဲ school book ထုတ်ထားမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့သူရဲ့ intended reader ဆို students တွေတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့ဘယ်လို readers တွေလဲအဲ့ key points တွေကဒီမှာ I would like my readers to relax and to follow the story without having to take notes or to memorize names and dates လို့ပြောထားတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဘာအကြောင်းအရာကိုမှမှတ်သားထားကြမလို့ပဲနဲ့ relax ဖြစ်ပြီးတော့မှဖတ်လို့ရမယ်လူတွေသူရဲ့ readers တွေကအဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုးအတွက်ပဲထုတ်ထားပေးရတယ်သူရဲ့ဒီစာအုပ်ကို reading for pleasure only ပေါ့ဟုတ်တယ်ပေါ့လားဆိုတော့ဝတ္ထုဖတ်လို့ရှိရင် just only reading for pleasure လေးဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့အဲ့အကြောင်းအရာယူခေါင်းတော့ကျွန်မထားကြလို့လားမလို့မလားအဲ့တော့ reading for pleasure only ပဲဒီထုတ်ထားပေးတာနော်အဲ့တော့ရွှေ့ထားတဲ့အဖြေလေးနဲ့နည်းနည်းနီးစမ်းလား Okay အဲ့စာအုပ်ပေါ်မှာဖတ်တဲ့နေအတွက်ပဲသူကထုတ်ပေးထားတယ်ပြောတာနော်ကဲအဲ့တော့နံပါတ်2လေးဆက်ဖြေလို့ရအောင်လား9မိနစ်တော့ကျန်သေးတယ် မရပါ မရအောင်လားမရတော့လား ဘူးမရတော့ Okay မရတော့ဆိုရင်ဆက်နေလိုက်တာနော်အဲ့တော့နံပါတ်2ကိုနည်းနည်းလေးတော့စဉ်းစားလာခဲ့ပြီဆိုတော့မနေ့က discuss ရအောင်နော်အဲ့တော့ဒီနားမှာရက်ပေးလိုက်တယ်ရက်ပေးလိုက်မယ်ဆိုတော့ Is there any question for today's lesson? No ကြာအခုချိန်ယူအတန်ကြီးကလုံးဝတကယ်လုံးထွက်လာ ဟုတ်ပါအခုမှထွက်လာမနေ့ဆိုစလည်းမထွက်ဘူးဆုံးတော့မှထွက်တယ် Okay so whatever bye bye for today we'll see you again tomorrow Bye, Chair. Bye, Chair. Thank you, Chair. See you tomorrow, Chair. See you bye bye